Greetings, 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 and welcome or welcome back to my channel, where every day there is a new reading from the Jamaican New Testament. Right now, we're going through a series of prayers, and yes, mi a pray fi yuh. So if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time, yuh know, fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul letter to di Colossian dem, chapter 1, from verse 3 to verse 14. God, wi Lord Jesus Christ Father, wi ever gi him thanks when wi pray fi unu. Wi thank him cause wi hear seh unu trust inna Christ Jesus, and wi hear how unu love all a God people dem. Unu do dem sitn deh cause unu a look fi get wah God put up inna heaven fi wi. And unu know fi sure seh unu a go get dem. Wah God put up a di said sitn dem weh unu did hear bout when unu did hear di good news. And da message deh true. People did bring di good news come gi unu, and dem carry it all over di world. It a bear fruit and a grow, just like how it do mongst unu from di first day unu hear it and understand how much God really love wi fi true and how him treat wi good, even though wi nuh deserve it. Dis a di said sitn unu learn from wi bredda Epaphras. Wi love him. Him serve Christ Jesus, just like wi. And him work good too. Him work fi Jesus no matter wah. And when him do dat, him help wi. Him tell wi seh unu love all a God people dem, and unu love dem wid di love weh God Spirit gi unu. Sake a dis, from di day wi hear dat, wi nuh stop pray fi unu and a aks God fi mek unu know fi sure weh him want unu fi do. Wi pray seh him Spirit wi mek unu wise and can understand. Da way deh, unu wi really know weh him want. And a so come unu wi can live like God people and ever do di sitn dem weh wi mek him happy. Unu wi do all kinda good sitn and get fi really know God more and more too. And wi pray seh God wi tek fi him power and mek unu well strong, so unu can hold on no matter wah, and nuh grumble grumble, but a sing song inna unu heart and a gi di Father thanks too. A Father God mek unu good enough fi come get weh him put down fi him people dem inna him kingdom. Father God a light, and fi him kingdom full up a fi him light. Darkness did rule over wi, and God come save wi from di darkness and bring wi which part him bwoy pickney a go rule over wi. Him bwoy pickney weh him love and weh pardon wi sin dem and mek wi go free. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.